ulit po yun. Ano ba masarap luto dyan? Oh, ano ba masarap luto nito? Comment lang kung ano masarap ang luto. Balikan. Kumain ko kanina si Maura. Yan. Maura ko kanina. So, ano masarap luto? Kiss me. Yan. Masarap luto dyan. Sarap. Sarap. Sarap na luto. Alay na, pauwi na ako. Madami Maura. Sarapan ulam. Yan. Pauwi na. Pauwi. Bro,